Gud de to ɔl Sierra Leonean. Wɛrɛva usay yu de, mi we de tɔk to una na APC Malaika the Duplicate, the current chairman of the Council of APC Media Bloggers, both home and abroad. Today, the 29th of May, 2024. Tide, a gɛt tu impɔtant mɛsej we a de gi to ɛvri Sierra Leoneans, both home and abroad. Tide, mi fɔs mɛsej, a de tɔk bɔt di tripartite. Ɛn a ɔlso adrɛs Jah Cruz Safabio, SLPP new Minister of Energy, Propaganda, Constitutional Overthrow, Coup d'État, Minister of Blackout, Jah Cruz Safabio. Ɛn a ɔlso adrɛs the so-called operatives of the SLPP propaganda, constitutional overthrow, coup d'État. Ɛn a ɔlso ɛdyuket di SLPP paupa supporters, propaganda machine guys. A de put bren insay dɛn skɔl. A de rimuv di shit we de insay dɛn skɔl ɛn stɔ bren insay dɛn skɔl. Bɔdi o, nɛnɛnɛ. Bɔdi o, nɛnɛnɛ. Nɛnɛnɛ. A go to gba e, gba go to gba. A go to gba e, gba go to gba. A go to lay lay nɛ, a go to lay lay nɛ. Bantabaga, malaisa, masibido, simila oto. Simila oto, simido, simila oto. Tɛta, tɛta e, kɔm de go do bat kɔm. Tɛta, tɛta e, kɔm de go do bat kɔm. Ɔbɔti nɛ, watɛ ɔbɔti wan. Ɔbɔti wan, watɛ ɔbɔti nɛ, i de flam, i de flam, i de flam, ɔbɔti nɛ. Sierra Leoneans, a de gbuti dɛn. Bifo a tɔk bɔt di tripartite ɛn ɔlso adrɛs di SLPP paupa blackout minister, Jah Cruz Safabio, a go ple dis brand new song done by ATM Machine, Gallon Pan Again. Una lisin to di sɔng, Sierra Leoneans, yu no. ATM Machine and Gallon Pan again. Dɔn kech am. Why, yu dɔn kech am? Mi dɔn kech am. Aw yu tink? Dɔn kech am. Mɛmba wetin mama tɛl mi se. Naw a mɛmba wetin papa tɛl mi se. Naw a mɛmba wetin mama tɛl mi se. Right, indeed. Na naw Sierra Leoneans mɛmba wetin Dr. Samura Kamara tɛl dɛn, right, yu no. A mɛmba wetin papa tɛl mi se. I se, fɛn mɔni, uman go fɛn yu. We yu gɛt mɔni, da tɛm de yu na uman fam o. Fɛn mɔni, uman go fɛn yu. Right, a brand new song done by ATM Machine, Gallon Pan Again, yu no. Tɛl yu se na yu gɛt, bikɔs yu gɛt di gallon. Fɛn mɔni, uman go fɛn yu. Dɛn go de kɔl yu dadi bikɔs yu gɛt mɔni. Fɛn mɔni, uman go fɛn yu. Why dɛn de difɛnd sɔm alaki ɛn operatives of JAC? Bikɔs dɛn no se, ɛn fɔ naw, dɛn gɛt mɔni fɔ gi dɛn. Yu no, dɛn nɔ de difɛnd Sierra Leoneans bikɔs dɛn nɔ de go beg to Sierra Leoneans fɔ gi dɛn. Bɔt mind you, na Sierra Leoneans dɛn go jɔj ɛvri, each and every one we de stand for the truth, de stand for democracy and the will of the people. Na Sierra Leoneans dɛn go jɔj, right? Yu no. Yu no. Layf swit o, layf swit. We yu gɛt mɔni, layf swit. Layf swit o, layf swit. We yu gɛt mɔni, layf swit. So fɛn mɔni, plɛnti tin go apin fɔ yu if yu gɛt mɔni. Fayn bebi dɛn go fala, fayn uman dɛn go kɔlɛkt. Dɛn go kɔl yu suga bɔy, dɛn go kɔl yu ɔni bɔy, dɛn go kɔl yu darling, darling. Wacha, wacha. Mɔni de na os, Aminata Azana. Naw a mɛmba wetin mama tɛl mi se. Naw a mɛmba wetin papa tɛl mi se. Naw a mɛmba wetin mama tɛl mi se. A mɛmba wetin papa tɛl mi se. I se fɛn mɔni, uman go fɛn yu. We yu gɛt mɔni, da tɛm de yu na uman fam o. Fɛn mɔni, uman go fɛn yu. Dɛn go tɛl yu se na yu gɛt, bikɔs yu Right, indeed. dɛn go tɛl yu se na yu gɛt trɔs, nɔ rayt, no. Wɛn dɛn want fɔ chap yu, dɛn go tɛl yu se na yu gɛt rayt, no. A brand new song by an ATM machine galon pan, yu no, trɔs mi, rayt? Dɛn go de kɔl yu dadi bikɔs yu gɛt mɔni. Gɛt mɔni, uman go fɛn yu. Yu dɔn kech am, yu dɔn kech am, yu no. Ɔrayt. I ɔndastand, trɔs mi, ATM machine se yu dɔn kech am, yu dɔn kech am, trɔs mi, rayt? Wɛn yu se sufri, nɔbɔdi no se na mɔni kil am. Wɛn yu gɛt yu mɔni. Rayt, if yu si tripartite de go lɛk dis we, trɔs mi, no se na peshɛns ɛn ɔlso wizdɔm ɛn ɔndastandiŋ na in briŋ tripartite, rayt? Uman go ansa na ye. God ordained Doctor Samura, Blessed Anointing Camara. Trɔs mi, sɔm man go ansa na ye. Mi, a se mɔni na uman chap. Wɛn yu want fɔ gɛt fayn uman, mi brɔda, spɛn mɔni. Nowadays, mi brɔda, fayn uman na Rayt, rayt, rayt. Sierra Leoneans, tide, di 29th of May 2024. Ɛn di mɛsej we a de briŋ tide, a de tɔk bɔt di tripartite. Wi ɔl yɛri, ɛn di wan dɛn we de agens di tripartite, we Adebayor de kam ɛn tɛl wi se aw di ECOMIG we de kam fɔ kam sikyɔ dimɔkrasi ɛn di wil ɔf di pipul, i se nɔto fɔ di pipul, na fɔ di gɔvmɛnt. Bɔt Sierra Leoneans, a jɔs want fɔ aks kwɛstyɔn. Yu no, fɔ mek i kam ɛn klarifay da kwɛstyɔn de. Mek in so-called PPP operatives, mek dɛn kam ɛn klarifay da kwɛstyɔn de. Yu no, Jack, na in gɛt di polis ɛn soja, na in gɛt di ONS, na in gɛt di judiciary, na in gɛt di kɔt, na in gɛt di palimɛnt, rayt? Na in gɛt ɛvri instityushɔn na Sierra Leone. I nid fɔ kam wit spɛshal fɔs egen, we na in gɛt ɛvritin. Way Ɔgɔst 10, dɛn nɔ bin kam wit spɛshal fɔs fɔ mek shɔ se dɛn kam sikyɔ gɔvmɛnt? Bɔt wɛn dɛn se a tripartite signed by the communique, signed by the peace facilitator and also the international community, rayt? Wi ɔl si di kayn ɔf we ɛn mana aw di Western world, bikɔs na dɛn wi biliv, rayt? Di intanashɔnal kɔmyuniti, na dɛn wi biliv. Yu no, wi nɔ biliv in juju, na Gɔd Ɔlmayti wi biliv. Tide, dɛn se dɛn de kam wit a spɛshal fɔs fɔ kam gayd wi Sierra Leoneans. Naw wi yɛri sɔmbɔdi de se, "Aw, nɔto fɔ Sierra Leoneans, wetin wi fɔ du? Wi fɔ ɔprayz." Wɛl, tek yu mama, yu papa, yu ɔnkul, yu anti, kɛr dɛn fɔ mek dɛn ɔprayz. But as far as Sierra Leone is concerned, wi de wet fɔ di tripartite. Ɛn di tripartite, di we ɛn mana aw wi de si, trɔs mi, Dɔkta Samura Kamara, di pawa we dɛn tif na in an, brɔd delayt, dɛn de kam gi am. I de gɛt di pawa, ma. Nɔbɔdi nɔ go tif pawa ya egen, i go scot-free. Nɔto 2018 o, bɔt dis na 2023. Mek no mistek. Na in mek dɛn se dayalɔg. Ɛn wɛn dɛn se dayalɔg, dɛn briŋ rɛzolushɔn dɛn. Rɛzolushɔn 3, na in de purposely fɔ mek shɔ se dimɔkrasi prevail na Sierra Leone. Ɛn dɛn nɔ de ple wit atɔl. Wi ɔl si. Tide, Sierra Leoneans, as wi de tɔk to una, dɛn gay dɛn ya bin tɛl wi se di tripartite nɔ gɛt di pawa fɔ kɔl ECSL fɔ briŋ rizɔlt. Di tripartite nɔ gɛt di pawa fɔ kɔl ECSL fɔ go sidɔm wit dɛn. Dɛn se di tripartite nɔ gɛt di pawa. Udat dɛn gɛt di pawa? Dɛn se na di kɔt. Sierra Leoneans, as a de tɔk to una, di sem tripartite we dɛn de go ɛn tɔk, tɛl dɛn sɔpɔta dɛn se aw di tripartite nɔ gɛt di pawa fɔ kɔl di ECSL ɛn ɔlso fɔ mek i briŋ di rizɔlt. Ɔtomatikali, Sierra Leoneans, di sem tripartite na in kɔl ECSL fɔ sɛn di rizɔlt. Na dɛn rayt to ECSL fɔ briŋ di rizɔlt, ɛn dɛn did. Dɛn tek di rizɔlt. Wɛda i bi fek naw, but as far as APC Maleka is concerned, dɛn briŋ di rizɔlt. Rayt? Dis sem tripartite we dɛn se dɛn nɔ gɛt di pawa fɔ kɔl Mohamed Konneh to buk. Na di sem tripartite tide kɔl Mohamed Konneh, na di tripartite tim, fɔ mek dɛn go sidɔm wit am, go aks am kwɛstyɔn aw i put di figɔ dɛn togɛda. Dɛn gay ya na dɛn kam de tɔk se aw di tripartite nɔ gɛt da pawa de. E, di tripartite, na onli di Supreme Court na in gɛt di pawa. Sierra Leoneans, a want fɔ mek am klia to una tide. If ɛnibɔdi nɔ bin ol di tripartite to wan, i nɔ bin ol am gbetete, na naw yu fɔ ol am gbetete. If yu gɛt ɛni ɔda op fɔ mek shɔ se yu tay di tripartite na in bak, yu popo am, yu put am na in ed, na naw yu fɔ tek am, yu tay am na in bak, yu popo am. Rayt? Ɔ yu put am na in ed. Na naw yu fɔ put am na in ed. As far as APC Maleka is concerned, di tripartite de favour the will of the people and democracy. Rayt? So, Sierra Leoneans, a want fɔ mek am klia to una, fɔ mek ɛvribɔdi no, fɔ se Di standby force we gɛt fɔ kam na for the will of the people. Sierra Leoneans, ɛn dɛn dɔn mek am klia. Una go lisin ɛn also una go rid di tweet we di ECOWAS.